Nes i talu fod yn teir fi drio agor o, a nath o dal yr falf a nath o chwalu'r tiwb. Yes! Oh no, mae hwn mynd lawr. Tre newid teas. Dwi wedi popio 2 tiwb. Dyn arall i mynd am y rwswm, dwi'n gwybod pam. 3 tiwb dwi wedi chwilio fan. Beth am hynna, ffain wedi wneud o. 3 tiwb wedi punctrio. A wwan dwi actually gael cwch yn practis, so dwi'n mynd i newid yn fast a mynd straight fyny. Dechrau digon drwg i ddiwrnod Ems, ond mae pethaun gwaethygu wrth i'r glaw gael tipyn o effaith ar ymarfer olaf y bore. Here we go. Off o fi yn y glaw. Pedal straight cynta. Clear a jump. Oh, mae'n rough. Oh, glaw dyn ni'n trap fatha. Mor sleepy gymaru be oedd o. So dwi'n mynd lawr y corner. Cornel man slip. Whoa, back end fi jyst yn mynd allan. Oh! O'r bit dodgy. Cerig ma gyd. O, mae'r bad ar ben i feddwl chwaith. Mae'n glaw grippy. Oh! Aw! Mae'n embrio. No worth catching me on. Stump na ddella. Ni ôl sy'n mae'r section yma. Quite slippy. Mewn i'r canyon bit ma'n really fast. Mor scary. Ah! O, jyst rhywbeth y coeden fan'na. Jump o lot. O, eisiau gyrra hwnna. Bach yn harsh landing. And o'r lein a dwi jyst ddim yn gwybod byd drwy gogl fi. O, well bad. Cos o glaw i gyd a bod i fo'n trannu gymaint, nath nhw actually canslo qualifying. Poeni dwi ydi, os ti'n bwrw eto fori, fatha nid nhw'n ganslo'r whole thing eto. Dwi eisiau gobeithio bydd y ras dal ymlaen fori. Bore da. Mae'n bore ras. Dwi'n anwyd mega am rwswm, trwy ni'n blocked ar ôl glawn o'i gyd doi. A dwi'n teimlo'n amazing. Ond, dwi'n bod dal lle reidio, ond dwi'n effeithio gwynt hynna. Pob beth i'n stwff i'n socian ys ddoi. Ond mae'n eich yn quite nice heddiw, so... Cool, nech ymlaen. Qualifying ar arsio un diwrnod i munud. Bydd yr holl beicwyr sydd wedi dod o bob cwr o'r byd yn cael y siawns i rasio felly. Ond mae'n gystadleuaeth anodd iawn, gyda dros 300 o beicwyr cryf yn cystadlu am le yn yr 80 uchaf mwyn cael rasio yn y ras derfynol. Dyma ni Ems yn mynd amdani. Davies from Great Britain. Ems ddim yn hapus o gwbl gyda'r canlyniad, a dim un o'i ffrindiau wedi disgleirio chwaith. Ond wrth i'r ras derfynol ddechrau, mae hwyliau Ems wedi gwella, ac mae wrth i'n brysur yn cadw cofnod o uchafbwyntiau ras derfynol cwpan y byd Maribor, Slofenia. Thumbs up. Justin Leog, Selan Newydd, pedwerydd. Greg Minar, De Affrica, trydydd. Yn ail, Sam Hill, Awstralia. Ond yn wahanol i'r arfer, Fabienne Barel, Ffrainc, yn gyntaf. Dwi'n diolch i beicwyr. Yeah, Ems! Yeah!